New building gu mata tewbe su tai de lamui da. Mai gu mata ge nri lang pui kena da ye. Rang na ne. Bui trip kia kena, trip kena ria da. Load tew dibe. Loading party anzu le nai. Sam le ne, mai a in charge lu de. Tete chi di ko. Expert bam ne, da na le, tete chi bi bi ne ni. Te gari di kia le la re. Nang li ma sui wa na hang sup te lo de. Mai tingchu ze, bui trip kena ria, anui, kangme pokeu di da, chumai wi, saza, saza ga slab hai hangge, bui pokeu de lei. Akilau, lada. Ai, break chak ai lo. Na te bru na ngau i lang le. Nai bam pum ne pie ne. Kala su challenge te bi gai te la le. Smai na, helem ramme, mang da ram lei wang lu, ma za ma hangsum lu ne. Sa lei lang lu, tak lei lang lu, loading lei tew lu, ni ze di sang la de. Gari medai tew bei da ga sau mak zing e. Kat tew le gap, kat wang na gap, kat tew le gap, kat wang na gap la rei. Tak tew lui ne apo chip hui dau rei. Ai, ga, chip hui dai la de lei. A ran sang la da. Nei gu, tu, rinti la zala mai lei. Interpol gu de. Interpol gu de. He? Interpol gu de lo. Lame lang ker hui dai lame. Di pian ze ku de. Aige. Ni gu sai bam lo mama, sa tew lo ne. Mister Pausambe. Aya, de pre ti lang, pre Mister Talak. Ida dui kap da lam zani. Miss Lanzule. Kade me ong ko de. Aya ni, te dum ze bam pui, sam le. Kade me ong ko de, ta to ngi ni. Mai hui kam mon mai da. Koine, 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 haimna ranchi pui kena de ni. Koine lau, koine lau. Yani gu mistri mdui kang, tate zalamui. Kita te mete, tu hui me hui, aige. Bui hui, bui kita kang. Aige, bui hui la dan sang me. Koine, koine. Anui gu tour me hui pa lu be, la pung ke lamui de. Samai, tate de ra, hingge, Muslim ni ka. Dui na lo la da. Aige, rahang leu ndui, nri sang tew la ze lei ni. Se wai, se wai. Sa ra ga, tew la ne ngka gi ki di sangbe tew la da.